MAC Avijit Kro pen kechechak pon ateng pen Forest IB Amsir along kekim kerang ponji aphan sai pangcheng pon tanglo. Dendaghat Sport Association atum pen chepatirpi ponsi Dendaghat Football League angdung iti pathu pon. APHLC Dhansiri atum pen Lumbajong Kro arong along Sixth Schedule aphuthak cherok tok amei paman pon. T Super League 2023 Bengnabil Jagriti pathu aklam along angdung iti pathu pon. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang MAC kilik ahut non kikhi bom Chinthong MAC Avijit Kro pen sitame Amsir along Forest IB ahem kim rang ponpo pu lamchak chechak ponlo. Labangso lamchak chechak pon ateng pensi kedamtang Paipai niphai 6 arni pen ke Amsir along Forest IB ahem kekim kerang ponji aphan sai kedeng pon pangcheng pon tanglo. Chinthong MAC constituency along heloving heloving pen kevang arat atum ta do. Bonsitame lapu-an kedo kethak kavedet ajoksi lahai heloving heloving pen kevang atum ta penang an kesung pen chetong nang pon nanglo. Laso alam aputhak pen matha ponsi non kikhi bom MAC Avijit Kro pen sitame rat atum heloving pen kevang kedo kethak atum aphan isi adim thikpi nangji pu matha ponsi Forest IB ahem kekim kerang pon pangcheng pon tanglo. Non kikhi bom Chinthong MAC Avijit Kro pen Chinthong havar arat atum aphan matha ponsi kachingthur asai amo keklempi pon thek apot Chinthong havar arat atum pen sitame non kikhi bom MAC Avijit Kro aphan kachoro alamthe pajir pon. Dendaghat Sport Association atum pen chepatirpi ponsi Dendaghat Longmirjing pathu aklam along kedamtang Vosik niphai 30 arni Dendaghat Sport League kepathu pangcheng ponlo. Labangso Dendaghat Sport Association Football League kepathu nangpathu bom vangbomsi kedamtang Paipai niphai 6 arni abang ke angdung iti pathu ponlo. Morning Star Club Academy lapen Anand Club atum angbong pensi angdung iti pathu ponlo. Kepathu bom apor ahut abang ke kethek achetai koi ajoksi kerem hai sitame chepatini pon un-edetlo. Lapen aphi abang ke kerem hai chepatini ponji aphansi tie breaker mate penalty pensi chepatur ponlo. Morning Star Academy atum goal pho an thap ponlo. Bonsitame lapu-an Anand Club atum abang ke goal kethom an kethap unchot ajoksi labangso angdung iti kepathu pon labang ke Morning Star Academy atum pensi tie breaker pen mate penalty pen kehai chepahai pondetlo. Labangso angdung iti kepathu pon along sitame aluhi aman pen KAAC a chairman Raju Tisso lapen kaprek prek man pen kedo atum ta chetongdun. Lapen ke kethek serser kepathu atum aphan sitame kaprek prek nong-epi pajir ponsi labangso angdung iti kepathu pon mesen pen pachun pon. এতিয়া আমাৰ প্ৰতি বছৰৰ দৰে এইবাৰো আমাৰ যি লীগ খেল অনুষ্ঠিত হৈছে, সেইটো আজি এইবাৰ বৰ শান্তিপূৰ্ণভাৱে আমাৰ গেম সমাপ্ত হৈছে। Labangso angdung iti kepathu pon along sitame Mojori Rongphar ahin pen sitame alangli kethek ason an prekjek ason alangli chepaklang pon. Anongkan pen pongsi kevut pon. Lapen aso korling pen lengpum nat anung nat kachevar sitame paklang pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Ketheklong ajoine Kangbura Rongpi ahin pen alanglitum aphan tangka 200 kepajir pon do, lasi labangso tangka nangchenji aphansi kori ase, aro etia eya pisphale pelai dise. Kedamtang Paipai niphai 6 arni All Party Hills Leader Conference chihek pen APHLC Dhansiri atum pen Dhansiri MAC constituency keparlo pon Manja Jorlep Teron SGB keparlo pon Lumjong Kro along along Sixth Schedule aphuthak cherok tok amei paman pon. APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Kaprek longle tik! Kaprek longle tik! Labangso cherok tok amei Francis Ingti pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen APHLC Dhansiri aro ameiphu Mohon Singh Tokbi, dun ameiphu Jirsong Kathar, Rong asar Lumjong Kro, Borsing Teron lapen APHLC aphan ning kachethe arat atum chetongdun. Bangso cherok tok amei along kevang selang arni APHLC aphan koson pensi langdunsi pangtang pon thuji ma lapen kevang selang MP kilik hon semi ongdung avut pensi koson pensi kechepahai pon thekji ma pusi labangso amei along chethan chemum ponsi labangso cherok tok amei mesen pen pachun pon. Tarik 6 August achiklo lo, ladak Lumjong Kro arong, dak Dhansiri constituency under lo, dak nelitum rat a-meeting ingsamjin pen pachun pon theklo nelitum. Lasi rat aphan ta choro piklo, lason apor ahut nangcherap nangchetongdun thek apot neli ahin pen kuti kuti dhonyobad pajirlo rat aphan. Lapen non kevangji ta, non MP election ta tebok helo, Sar J I Kathar aphan nelitum ongdung avut pensi pahaipo pusi nelitum chesiklo, rat atum ta chesiklo, lapen Karbi Anglong East West pen Dima Hasao arat atum ta chesik dinglo. Lasi, Kedamtang Paipai niphai 6 arni aningkangsam porphai 4 apor malom pen Beng Nabil Jagruti Pathu Aklam along Khatkhati along Khatkhati Associations atum pen chepatirpi ponsi Karlitang Sarthe Teron lapen Karlitang Basapi Bongrungpi atum chikimo amen pen Khatkhati Super League 2023 apharman angdung kiti pathu pon. Labangso angdung kiti kepathu pon along aluhi aman pen Swargiri Gaonbura Babu Bongrung, Bongrung arong akesar Sarthe Bongrung, GB Godhubor Gautam, GB Augusto Topo, rat asai klembangphu Profilo Gwari, Valentine Topo, ASRF, Mohendro Kumari rat asai klembang, Khatkhati Bazar Committee amaiphu Brajit Teron, Bipo Bongrung, Rajbu Teron, Mohen Teron pen chenglok kaprek prek kethe dung ta chetongdun. Labangso angdung kiti kepathu pon labangke Dongkan FC lapen Lahorijan FC atum aterang angbong pensi angdung kiti pathu ponlo. Dongka FC aterang atum pen goal kethom an thap ponlo. Bonsitame lapunat Lahorijan FC aterang atum ke goal isi ansi kechitun chot ajoksi labangso angdung kiti kepathu pon labangke Dongka FC atum aterang pensi angdung kiti sitame chepahai pondetlo. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thangbi, kardom.